Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Сунтаардааҕы норуот айымньытын киинин үлэһиттэринэн Бэтэрээн оҕото диэн бырайыак үлэлээбитэ быйыл төрдүс сыла буолар. Бу бырайыакка бастакы хаҕаланыаҕыттан норуокка улаханнык биллибэккэ хаалбыт, биһи Аҕа дойдубутун көмүскээбит буойуттарбыт тустарынан норуокка таһаарыахха диэн өйдөбүлүнэн бастаан саҕаламмыта. Ол курдук кэпсээн аһарбыппыт биһиги Ананьев Николай Константинович Үлэ Кыһыл ордена наҕараадалаах сэрииттэн эргиллэн кэлбит киһи оҕолоро кини туһунан кинигэ таһаарбыттарын таһаарбыттарыттан саҕалаан бу манна буоллаҕына бу төрөппүт оҕолоро аҕаларын сэриигэ сылдьыбыт суолун барытын үөрэтэннэр дьонтон элбэх ахтыылары ыланнар сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыттар этэ. Кини Ильмень күөлүгэр 19 биригээдэҕэ хайыһарынан немецтэри утары киириигэ онно сураҕа суох сүппүт диэн ити күн бүгүҥҥэ дылы улахан испииһэктэргэ оннук сурулла сылдьар. Оттон дьиҥнээҕинэн кини бу кэлин эргиллэн кэлбитэ эйэлээх олоххо улахан тэрийэр, салайар үлэһит быһыытынан үлэлээбитэ. Иккис киһиннэн буолан Афанасий Миняковы таһаарабыт диэн буолбута. Бу Афанасий Миняков буоллаҕына Сэбиэскэй Союз маршала Иван Баграмяҥҥа суоппарынан үлэлээбит, суоппарынан сылдьыбыт этэ. Оннуттан бу эмиэ Хэриикэнтэн кэлэн манна элбэх оҕолонон бу биһи эйэлээх олохпутугар олорбута. Ол гынан баран бу кини Баграмяҥҥа суоппардыы сылдьыбытын туһунан чугас дьоннор эрэ билэр буолуохтаахтар, а так бу биһиги билбэт этибит. Быйыл быйыл төрдүс сылбытыгар элбээтибит. Бу бары бэйэ-бэйэбитин билсиэн эмиэ туспа түмсүү курдук буолан эрэбит диэн этиэххэ наада. Быйыл сүрдээх улахан тэрээһини бэлэмнии сылдьыбыппыт. Быыстапка тэрийэн ону аһан уонна бу бэтэрээн оҕолоро уонна сиэннэрэ туох идэлээх, туох дьарыктаах дьон буолан бу биһиги республикабытыгар үлэлии хамсыы сылдьаллар диэн интэриэһинэй соҕус теманы таарыйыахпыт диэн хамсык кэминэн биир-биир устуулары оҥорон анал туох передача бэлэмнээн таһаарар буоллубут. Уопсайынан оттон бу ыар сэриигэ биһиги Сахабыт сириттэн тыһыынчаннан киһи тыына быстыбыта. Саамай сүүрбэтиттэн 40 сааһыгар диэри саастаах эдэр дьоннорбут саха бастыҥ генофондата, саха бастыҥ элитата бу сэриигэ баран бу кыра омукка улахан эмсэҕэлээһини таһаарбыта. Отто тыылга буоллаҕына хаамай төрүөхтээх, ууһуохтаах, элбэх ыччаты биэриэхтээх кыыс, дьахтар тулаайах хааланнар улахан хоргуйууну, хоргуйуу ыарахан сылларыгар сэрии ыар дьылларын тулуйбакка эмиэ улахан сүтүгү оҥорбута, сүтүк буолбута. Онон оттон биһиги бу кыра норуокка сэрии ыар дьылҕатын ааспыт дьоммутугар хайаан даҕаны үҥэн-сүктэн, кэриэстээн, хаан да кинилэри умнубакка, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар кинилэр тустарынан кэпсии-ипсии, саныы сылдьыахпыт диэн санааммыт бу тэрээһини сыл аайы тэрийэр буоллубут. Онон оттон Аҕа дойду сэриитигэр Сырдык тыыннарын толук уурбут дьоммутун-сэргэбитин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биллэрэ уонна кинилэр тустарынан сырдык өйдөбүлү норуокка таһаара турдарбыт диэн баҕа санаалаахпыт. Оннуттан дьэ бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ аҕалбыт быыстапкаларын бу кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, чугас аймахтара бары кэпсээн уонна кинилэр тустарынан санаан, ахтан аһарыахпыт. Аҕа дойду сэриитигэр Һиэ нэһилиэгиттэн 88 киһи ыҥырыллан барбыта. Ол иһигэр мин аҕам Саввинов Дмитрий Егорович 1943 сыллаахха ыҥырыллан барбыта уонна 453 стрелковай полкаҕа снайперынан сулууспалаабыта. Кини сэрииттэн кэлэн баран улахан ранениелаах икки өттүгэр уонна илиитигэр ранениелаах буолан эрдэ олохтон туораабыта. Ол да буоллар оттон олох олорон, үлэлээн-хамсаан Саха Республикатын бастыҥ бостуук бочуоттаах аат хаһаайына уонна бэйэтэ талааннаах оһуокайдьыт, тойуксут, ырыаһыт, тамадаһыт, Сиэйэ кылыһахтара фольклорнай түмсүү төрүттэһээччитэ уонна биэс оҕолонон кэргэннэнэн билигин элбэх сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Ону таһынан мин кэпсиэхпин баҕарабын эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт кэргэним аҕата Меркурьев Дмитрий Павлович туһунан кини Кыһыл Сулус уордьан кавалера уонна оттон эмиэ бастаан ыҥырыллан баран баран химическэй ротаҕа онтон стрелковай полкаҕа эмиэ сулууспалаабыта. Кини эмиэ үрдээх үлэһит киһи сэрииттэн кэлэн баран нэһилиэгэр араас үлэни буҕаалтыртан хаҕалаан үлэлээбитэ уонна 14 оҕолоох, элбэх сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Здравствуйте, меня зовут Степанов Максим. Проект на тему «Мой прадедушка». Участник Великой Отечественной войны. Мой прадедушка Ващенко Николай Михайлович родился в Сунтарском улусе, село Керестях, многодетной семье колхозников. Имел 4 года образования. Работал бригадиром колхоза. В 1942 году был призван. Воевал во Второй Белорусской и Курской фронтах. Был минометчиком. В 1944 году участвовал в форсировании Вислы. В 1945 году дошел до Германии и участвовал в знаменательной встрече на Эльбе. Был награжден медалями за отвагу, за победу Германии, орденами первой, второй степени Великой Отечественной войны, знаком «Отличный минометчик». После войны был награжден орденом Труда Красного Знамени. После войны 1946 года мой прадедушка работал пилорашником Сунтарского промкомбината. Женился на Анне Егоровне Пахомовой. Родили девять детей. Жили 58 лет счастливой жизни. Умер в 2005 году. Небо над нами светлое, чистое, лю... свет... солнце сияет лучами игристыми. Люди смеются, мечтают, поют. Жизнью веселой сегодня живут. Пусть будет так завтра, после всегда. Пусть не приходит война никогда. Мая, День Победы, мы вас поздравляем, прадеды и деды. Мы гордимся вами. Спасибо. Мин аҕам Прокопьев Афанасий Николаевич сэрии ветерана уонна инвалида этэ. Мамам Прокопьева Татьяна Ивановна үлэ тыыл ветерана. Папам сэрииттэн кэлбитин кэннэ ыал буоланнар биэс оҕоломмуттара. Билигин мамам баар 94 саастаах, папам 2 тыһыынча сыллаах көрбүтэ. Папам сэриигэ Кэппэндээйиттэн баран Кэппэндээйи үлэлии сылдьан ыҥырыллан 42 сыллаахха барбыта. Ол баран кини 114 39 стрелковай полкаҕа сулууспалаабыта. Уонна ол сэриилэһэ сылдьан биэстэ бааһырбыта. Госпитальга киирэн хаамай улахан бааһырыытын Махачкала госпитальга сытан эмтэнэн алтагый үтүөрэн баран эмиэ дальше сэриигэ киирбитэ. Кини хаамай улахан наҕараадатын Слава үһүс орден кавалера буолбута. Кини ол туоһутунан буоллаҕынан наградной лииһигэр сорулла сылдьар. Бойобуой туоҕун туоһулаан оннук булан ылбытым туоҕун интернеттэн буламмын уонна ити кинигэ киллэрбитим. Уонна ити Прокопьев Трофим Николаевич диэн биһиги паапабыт бииргэ төрөөбүт убайа эмиэ сэриигэ баран баран 4 сыллаахха өлбүтэ, сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Кыайыы 75 сылыгар анаан кинигэ таһаарбытым. Олох суола салҕанар диэн дьоннорбут ахтыыларын хомуйан уонна саайтка киирэн наҕараадатын эҥин туһунан буламмын ону барытын мунньаммын кинигэ таһаарбытым. Кыайыһыт тумми сыаналаах. Онто биһиги аҕабыт Илья Ильич Яковлев сэрии улахан кыттыылааҕа кини буоланан Сталинградтан кыргыһыыга сылдьыбыта. Ол кэмнэргэ буоллаҕынан уопсай ити командование үрдүнэн хака хака иһириттэн сылдьыбыттары уопсайынан наһаа ытыктыыллар эбиттэр. Били кинилэр аһара тулуурдаахтар уонна үчүгэйдик ыталлар диэннэр. Онон биһиги аҕабытын буоллаҕынан эмиэ ити морской пехотаҕа ыытаннар онно разведка халайааччытынан кини ол быһыытынан сылдьар. Онно отон били Сталинград эриити туох да үрдээх наһаа ыарахан кимээһиннээх кэмнэригэр улаханнык бааһырар. Ол бааһыран баран эшелоҥҥа укпуттарын кэнниттэн эшелоннарын бомбалааннар эшелоннара умайан киирэн барар. Ону буолла кини улахан баай били куоластаах, баас куоластаах, ол иһин я живой диэн хаһыытыыр эбит кини. Ону буоллааннан били это мой комбат бу кини куолаһа диэн буолар били кини хаһы үлэлиир туоха кини хаһы диэбит солдата киирэн ол били туохтан тааһырар умайа турар эшелонтан таарар онтон дьэ туохтаан кэлэн баран халгыы институкка үөрэнэр пединститутка маабылын кытары билсэллэр мин төрдөн алтахыллаахха төрүүбүн онно былаанын туох диир этим Ити ты прощание, прощание Молдаванкин диэн ырыалары отой просто херитунан ырыаларга наһаа долгуйааччы мээнэ оны ити били истибэт туохтаабат булааччы ону киниттэн били ахтыын ылалларга сүрдээх ыараханнык туохтыыр барыта кини хараҕар ол били наһаа элбэхти ынырык хартыналар көстөллөр быһыылаах Онно куруутун били элбэх баа киһи табаарыстара уох буолбуттартан наһаа туохтааччы улиһин ити День Победы со слезами на глазах ровно хепке Биһэн түөт сааһыгар пенсия тахаба көрөт. Араанатыттан туохтаабыта хуоппуппут. Онтон биһи буллаанан бу эһэлэрбит бу аҕаларбыт биһиги оҕолор биһи оҕолорбутар эһэлэрэ бу маннык ааттарын аттары планетарий туохтаабыппыт туппуппут билиһин биир туох эрэ баар буолуохтаах диэн уонна лесной школаҕа эмиэ оттон биһи дьиэ кэргэн инициативатынан эригэ барбыт туохтар ветераннар ааттарынан эмиэ обелиск турар онон Хайда эрэ били маннык кинилэр ааттара оһоллара уонна бу советскай народ ити аҕа дойду сэриитигэр кыайыыны ылбыта хаһан да умнуллубат уонна уопсай мировой историяҕа улахан ситиһии, кыайыы норуот дойдутугар бэриниилээҕин буоларын туһунан уонна куруук эйэни өрө тутааһын быһыытынан аан дойдуга биллэ туруоҕа. Онон эйэлээх олох куруутун халҕана турдун диэн баҕалаахпыт. Биһиги ыччаттарбыт, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт хаһан даҕаны маннык иэдээни билбэтиннэр диэн. Онон аан дойдуга эйэ туругурдун. Биһиги дьиэ кэргэнтэн ааспыт уоттаах сэриигэ. Манныга ахтахха сүүрбэччэ киһи суох буолбут диэн. Ол аата мин кэргэним Лука Петрович Иванов дьиэ кэргэниттэн уонна бэйэм дьиэ кэргэммиттэн. Онно бу бастакы турар хаапкаҕа ол биһиги кэргэним ийэтэ Матрона Харытыановна олорор уонна кини бу биэс оҕото. Уонна ити ол кыра хаапкаҕа буоллаҕына аҕата. Бу сэрии буоларыгар леспромхозка Ленскэйгэ киирбиттэр кып-кыра оҕолордоох дьоннор ыһырҕаннан уонна киирэн оҕолоро хуорга ыыстаран бары онно ол кыһын өлөн хаалбыттар. Онтон бу улахан кинигэни тутан турар уола буоллаҕына манна хадаҥҥа эмиэ ыалдьан хуордаан өлбүт. Төрдүн икки сыллаахха хуор ыарыы баар эбит. Уопсайынан Хунтаарга даҕаны ол Өлүөхүмэ Ленскэйгэ даҕаны онно өлөн хаалбыт. Уонна ол аҕатын Оһобуччоҕо таҕан хаалан баран кэргэн эмиэ онно хаалан хаалбыт уонна бэйэтэ тус сатыы бу туруктанан тиһириигэ барбыт суолларынан хадаҥҥа кыһын алтынньы ыйга хаар түһэн турдаҕына хатыы бу эдэр дьахтар буоллаҕына биир маннык кыра кырыыҥкалаах эбит уонна бутуоҥкалаах эбит онтон ыһыктаах эбит уонна хатыы түһүнэн кэбиспит. Онон биэс-алта хонон хаданыгар бу тапталлаах аҕатыгар тиийэн кэлэн аҕата кырдьаҕас оҕонньору харайан дьиһири хаанна үлэлээбиттэр эбит. Онтон бу Матрена Харитоновна бииргэ төрөөбүт быраата, бу оҥонньор уола Бүөтүр Харитонович диэн киһи сэриигэ төрдүөн биир сыллаахха хатыы барыга барбыт. Хадаҥҥа Нила холгуос, Чапаев холгуос биригэдьиирэ эбит. Отучча саастаах киһи ол туохха да кэргэннэммэккэ сылдьыбыт, таптыыр кыыһын кытта билсээрэ сылдьыбыт эбит. Уонна бараары хаска түспэт эбит дии диэхтээбит манна тааралларыгар. Онно оннук хаска тоһуох бараахтаабытын бу кэлин кыайыы һэттуон сылын сылыгар библиотека Надежда Константиновна бу интернетинэн булан концлагердары улаттаабыта уонна онно тимир хол батальонугар сылдьыбыт отуттан тахса киһи төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэннэр Германия араас лааҕырдарыгар Польша лааҕырдарыгар сылдьыбыттарын булбутугар бу кини хааската бу тиэн кэлбитэ бу оҥотторбуппут. Онон бу киһи туһунан ити кэргэним наһаа ахтар этэ мэлдьи таайым диэн таайдаах этим диэн мэлдьи ахтар этэ ону наһаа саныыр этэ. Ону кини көстүөҕүн ол хааската көстүөҕүн туоҕа көстүөҕүн иннигэр маннык диэбит. Аан бастаан мин Надежданы көрүстүм Надежда буолла этте мин интернетинэн дьэ концлагердарын көрүстү сылдьабын диэтэ. Ийэ чөдө биһи таайбытым мин буллуй маннык ааттаах диэн иттим. Онтон кыым сотору буолан баран аайах хонугунан хубарнаатина Яковлевна билиэн киһиҥ баар курдук диэтэ. Сүүрэн кэллим библиотекаҕа арай ровно бу маны таһааран олорор хуругу. Дьэ уонна кэргэммэр бараммын кэпсээн кэргэним наһаатан ытаабытым иттиэтигэр наһаа долгуйбута. Ол иһин мин бэйэм онтон бу хоһоон суруйбутум ол кэмҥэ. Киниэхэ анааммын. Эн барбытыҥ сэриигэ Охсо турар хотуургун алааһыҥ үөтүгэр ыйаан, бар дьоҥҥун аҕаҕын хаалларан барбытыҥ эн таайбыт барахсан туруктаҕа диэри сатыы. Балаҕан таһыгар хаалбыттара далбаатыы кырдьаҕас аҕаҥ эдьиийиҥ, таптыыр кыыһыҥ, эн хоһуун сэбэрэҕин бэйэтин күөнүгэр иҥэрэн турдахтара хаданыҥ улахан модун тииттэрэ. Бойобуой суолуҥ саҕаламмыта олуурдаах 1941 сылга суругуҥ этэрэ үөрэниҥ үөрэҕэ суох куһаҕан диэн. Ол кэмтэн ылата устан ааста элбэх сыл. Сураҕа суох сүппүт саллааты кэлиэ диэн кэтэһэр аҕата. Түүлүгэр киирэрэ уолчаана киниэхэ үлэһитин булчутун эдьиийэ харах уулаах ахтара. Тураҕын истэр таайын сырдык мөссүөнүн көрүөн баҕарара быраата. Этиэххэ дөбөҥ, 69 сыл, оо, уһунуон, ырааҕыан саллаат бүөтүспүтэ. Баар эбит кини кута-сүрэ. Эргилиннэ биһиэхэ интернет көмөтүнэн. Таайбыт салгын кута сырдык мөссүөнэ тиийэн кэллэ биһиэхэ 69 сыл кэнниттэн. Кырамтата сытар Германия сириттэн. Умнуохпут суоҕа биһиги эн сиэннэриҥ, бырааттарыҥ, балтыларыҥ эн сырдык мөссүөҥҥүн. Итинник. Онтон мин бэйэм дьоннорум буоллаҕына бу баар холобура. Аҕалара Оҥонньор уонна бу биир ыал дьылҕата диэн сэрии. Онно бу бары сэрииннэр улахан баҕайы биэс оҕолоох Данилов Иннокентий Федорович диэн киһи олорбут Кириэстээххэ улахан үлэһит эбит. Уонна улахан уола Егор Иннокентьевич, кыра уола Алексей Иннокентьевич учуутал эбит. Уонна бу быраата эдьиийин уола Николай Иванович Иванов диэн Баннарыйын уоҕа Хибилисийдэн олорон 39 киһиэхэ. Бирикээс сэриигэ барар бирикээс суруйан баран бэйэтэ тылланан сэриигэ барбыт учуутал киһи ити бааллар. Онно бу Николай Иванович Бүлүү училищета үөрэнэ сылдьан улахан аныгылыы эттэххэ лидер киһи эбит, комсомол секретарь, онон ол кини грамотата ити турар, үчүгэй үөрэхтээх туоҕа, үөрэҕин докумуона. Онтон Дьөгүр Иннокентьевич буоллаҕына ыал улахан уола буолан ким хайа иннинэ бастакы комсомол Кириэстээххэ онтон эргиэн үлэтигэр уһаарыллан дьэ хаста иһиргэ эргиэҥҥэ үлэлээбит. Онно Сунтаарга киирэн манна үлэлии олорон Хириигэ эмиэ барбыт. Ол баран баран бу кэлин кини кини биллэриитэ кэлбит. Ол биллэриитигэр Туулаҕа сытар диэн баар эбит эрээри иһэн билбэр аһуох буолан дьааһыгар онно уура сылдьыбытын мин кэлин улаатан бараммын аахпытым. Дьэ онно көрдөөһүн хаҕаламмыта онно миэхэ эппиттэрэ Туула куоратыгар Иһириилэспит дьоннору, онно өлбүт дьоннору улахан кладбищеҕа ыталлар кинилэр. Ону кэлэҥҥин көрүөххүн сөп диэбит курдук эппиттэрэ. Ону бу иллэрээ сыл ыҥырбыттарыгар бара сылдьыбытым. Онно Тула куоракка Үчүсүбээскэй кладбище улахан кладбище баар былыргы кладбище. Онно ол иһирии кыттыылаахтарын кладбищета оҥорбуттар эбит. Онно ол биһиги киһибит аата суох эрээри ол кэпсиир киһи эн эн таайыҥ Андросов диэн киһини кытта икки сыл икки күн быыһаһан өлбүт онон кини манна сытар диэн Андросов туоҕан көрдөрө миэх онно ол венок уураммын иҥин хибекки ууран онно аһатан хиир аһатан кымыһынан ыһан кэлбитим онтон бу дьоннору синан ыарахан баҕайы дьылҕалаах иккис барыылар эбит диэн этиэхпин баҕарабын иккис барыыга мантан алта сүүсчэ киһи барбыт бу хубу туактан боркуотунан барбыттар олох хунтаар куранахтана түспүт хонтуора куранахтана түспүт бары дьэ кыахтаах дьоннор бара баран хаалбыттар. Ол бараннар кинилэр дьэ туоҕунан поеһынан айаннаан тилигирэтэн бу бараннар бир сиэт лааҕырга диэн Молотовка билигин Пермь куоракка бары ол тыһыынчаннан 2 тыһыынча киһи мустубут лааҕырыгар дьэ байыаннай үөрэххэ үөрэнэр буолбуттар. Хит 600 киһиттэн сорохторо аара Иркутскайга хаалбыттар эбит. Итинник ааҕан элбэхтик ааҕан биллим. Сорохторо буоллаҕына онно тиийбиттэр. Дьонтон тах тиийбиттэригэр 35-тэн үөһэ аастаахтары сэриигэ сразу ыыппыттар Сталинградка. Онно ити эми элбэх учуутал онно бараннар өлбүттэр, улахан хаастаах буоланнар, онно улахан хаастаахта бар. Онно кинилэр бу кыра хаастаахтары бу Өлөксөйү уонна ол Дьөгүөрү уонна бу Ньукулайы буоланнар бэттэх хааларбыттар диэн бу кини хуруктара быһыталлар. Бу манна кини хуруктара бааллар, сэриигэ баран иһэн уонна ол бир сетке сылдьан хуруйбут хуруга ол Дьөгүөр киэнэ. Кэлин хуругана хаахар аастыылаах, охсунан тиийбэкки боллум быһылаах, аһылыкпыт олоххуох, дойдубутугар аһаан да сылдьыбыт эбиппит, наһаа үөрэхпит кытаанах диэн суруйар. Уонна мин пушка үөрэ үөрэнэ сылдьабын, отон бу быраатым Өлөксөйдөөх Ньукулай командир үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаллар диэн ити суруйбутунан бүппүт. Онтон дэлби ааҕаммын, хайааммын токкуйдаан бу иинмэн күөлгэ арааһа өлбүттэр быһылаах хорохторо диэн тобутуохтаан сылдьабын. Бу кыра уола туоҕа кэлбэтэх биллэриитэ Өлөксөйө хаамай эһэм тапталлаах уол эбит. Ол иһин бу Иилмэн күөл картатын оҕолорго кэпсиирбэр көрдөрөөччүбүн. Бу манна Иилмэн күөл манан бар диэн манна манна иһиллэспиттэр. Бу бастакы 1943 сыллааҕы карта манна буоллаҕына ити бу картаҕа 42 сыллааҕы оруобуна Иилмэн күөл картата манна сытар. Оҕолорго көрдөрөгөн кэпсээтэххэ оҕолор ордук бу биһиэннэрэ хайдах киирэн иһиппиттэрин бу көрдөрдөххө туохтыыллар. Оны Иилмэн күөлгэ киирэллэригэр икки батальон баран испиттэр. Ону үс, үс батальон, онтон кытыы батальонар ыйдааны ол дьону быыһаммыттар курдук икки икки оттотунан бар батальоннар эйдээхтэр үгүстэрэ даҕаны ууга былдьаммыттар. Телбэ ахтылар аахтахха дьэ ууттан тахсаатааһын уу быһынан хайыһардаан баран иһээһин диэн наһаа элбэх эбит. Онно мин таайарбынан бу Өлөксөй уонна Ньукулай өлбүттэрэ буолуо диэн ону Хеллээхэп диэн киһи Василий Иванович Хеллээхэп диэн табаарыһа киһи ол дьонугар хуруйбут диэн буолар үһү. Ол Ньукулай Иванович төбөтүгэр таптаран баран иилмэн кытыытар сытарын көрдүм диэн ол кини хойут госпиталга сытан өлбүт ити Хеллээхэптэр эһэлэрэ. Онно итиннэ дии саныыбын. Уонна ото дьэ кинилэр тустан эһиригэ барыахтар бар ол кэргэннэммэккэ бу икки киһи сылдьыбыттар. Оны ити бэйэм ахтыыларын хурталаан онно манна туохтатылыы сатыыбын. Онтон бу туохха буоллаҕына бу эһэм оҥонньор. Эһэм оҥонньор уолаттара барбытын кэннэ боруоста күүс күлэлээбит, олох килииш бырахпыт. Дегентэй херии килбикэ кириэстээххэ олох күүс күлэлиэҕин уолаттарбыт хериигэ бардылар диэн үлэлээн 603 үлэ үлэ күннэммит. Үлэ күнэ диэн баар эбит урут. Ол буоллаҕа орто киһи 300, 400 Үчүгэй үлэһит киһи уонна кыра оҕолор иҥин уонна оҕо дьахтар сүүс сүүрбэйин эрэ үлэ күннэнэллэр эбит сылга. Ити сыл күнүнэн буолбакка эн үлэҕинэн маннык ааҕыллар эбит. Онно биһи эһэбит алта сүүс үлэ күннээх диэн ааттанан хороший производственник диэн суруктаах кини Сталин туоҕа медале түспүт эбит киниэхэ ону ол хүтэрбитэ буолуо булбат биһиэхэ Онтон маама бар буоллаҕына Кэлэнэн маама мана дьылҕатым дьикти уолаттарын оҥонньор хириигэ атаартаан баран дьэ бэйэтэ кириэстээххэ олорбут хиинин кытта бэйэтэ бэйэтигэр бултуу бултуу просто бултаары бултаа ол иһин бу почетный охотник ЯССР диэн ол грамоталаах оҥонньор ол элбэх булду булдаабыт дьэ онтон буоллаҕына маамам кэргэн тахсан ол эрдэ кэргэн тахсан бүлсээҥҥэ олорбут онон олорон кэргэн өлөн хаалбыт онно хобуччоотоон олорон ол дьэ наахара диэн сиргэ эмиэ үлэлээн хамнаан бөҕө буолбут олох Ити бу хааскатын көрөттүүгүт инне хааскаларыгар ити түөрт уончалаах дьахтар турар. Онон баран кырдьаҕас биэс уончалаах, алта уончалаах дьахтар курдук дьүһүннээх ити тураахтыыллар. Онон мин дьоннорум ханааларын бу хааскаларын көрдөхпүнэ уонна кине тустан иһиттэхпинэ наһаа хараастабын. Бу хири кэнниттэн биһиги Данилаптар олохпут долуйан ол эһэм уонна ийэм уонна эдьиийим бачыына хиэн Мааса иһэн иккиһэр иһэн хаалан хаалбыттар уонна элбэх баай киһиттэн ким даҕаны хаалбатах. Ол иһин бу биһиги эдьиим биһикки уонна икки эдьиим иккиэн буоламмыт бу ыал буолан ыал күүс буолан оҕолонон биһи оҕолорбут элбэх бырааттаах балтылардаах буоллун диэн мин лично бэйэм элбэх оҕолономмун элбэх тэһиэннэрдээхпин билигин. Ону холус элбэх эппэккэ тураммын наһаа хараастарым да буоллар маннык кэпсээбит эдьиим хуруйбут эбит миэ кэпсээбэтэҕэ. Дьэ, биирдэ эһэбиниин сэрии киирбиккэ олордубут диир. Ханна эрэ тыаҕа сортуу сылдьыбыттар. Онно арай эһэм үүрэн кэллэ отутугар диир. Туохха үүрэн кэллэҕэй диэтим диир. Ону буолла хайа ким да суох да диэбит кэлэн ыйыппыт оҥонньор. Толхаан эдэр киһи буолуо иһин биэһунчалаах. Ону буоллааны хуох эһэ ким да суох диэбит. Ону манна аттаах киһи кэлэн иһэрэ дии. Ээ пахай ааһан хаалбыт эбит диэбит. Ол тухары ол иһириибиппитин кэннэ хастаһыл буолан баран кини бу туохтарын уолаттарын хураҕа уох үппүт бөлөксөйүн күүтэ сылдьар эбит. Ол ааһыыга кэлиэҕэ диэн күүтэр эбит. Ону мин ону билбэт этим. Оннук оннук диэн ба кэпсээн баарын онон баран былырыын бу хирии күн хирии бу туоҕар кыайыы күнүгэр бэйэм хайдах эрэ маннык диэн арай хоһоон хуруйдум ото боростуой да буоллар. Таайдарым сэриигэ баартара. Уһун сэрии сыллара Өспөт, оспот бааһа хаалларан улахан дьиэ кэргэни эспитэ. Кыайыы күнүн аҕалара Лэгэнтэй сиэннэрин кытта көрсүбүтэ. Киэҥ тэлгэһэ сабыллыбыта, соҕотох сэргэ санааргыы хаалбыта. Өөр да өр күүппүтэ Лэгэнтэй сэрииттэн кэлбэтэх уолаттарын, сураҕа суох сүппүт учуутал уолун Өлөксөйү Кириэстээх араадьыйата эппитэ билиэнтэн төннөллөр, атастаһаллар диэн. Онтон ыла от охсо мас-мастыы туран тохтоон айан суолун көрөрө, баҕар уолум сылайан быстан иһэрэ буолуо диэн. Айан суола мэлдьэһэр, атын дьоннор ааһаллар. Саҥа көспүт сиригэр Наахараҕа саҥа сиргэ туруорбута. Баҕар уолум кэлэн атын баайыа диэбитэ дуу. Өр буолла эһэм суох буолта. Уолаттарын күүппүт эһэбин уйадыйа харааста саныыбын. Сэргэлэр тураллар, сэрии киирбиккэ кириэстээххэ, күөл баһыгар Наахараҕа. Күүтэллэр билигин да санааргыы санньыйа сэрииттэн кэлбэтэх уолаттарын. Эһэм ол Нааҕара биһиэ көһөн тиийбитэ, мин иккилээхпэр уонна тиийэн баран ол дьиэбит таһыгар сиргэ туруорбута. Урут мен дьыһылгылаах иһин аттаах киһибит ол иһин буолуо. Ол сиргэ билигин Наахараҕа турар. Онно һэрии килбиккэ элбэх баай һэргэлэр бааллар үһү дьиҥинэн. Онон һэрии килбиккэ маамам һырытынарбатаҕа, эдьиийим да һырытынарба куттанаммын ол төрүттэрим дойдутугар сылдьа Итинник мин кэпсээним это һэрии буолбатын диибин уонна билигин оҕолорбор кэпсиибин. Онон һэрии буолбатын туһугар мин таайдарым бааллар эбитэ буоллар үөрэхтээх дьоннордооҕум эбитэ буоллар билигин ханна ханна ыраатан олоруом эбитэ буолуой диэн мин бэйэ саныыбын. Ата кырата Москваҕа сылдьар киһи буолуом этэ диэн санаахтыыр буоллаҕым дии. Онон туох да умнуллубат, ким да умнуллубат. Мин аҕам Копылов Петр Егорович Өлүөхүмэ улууһугар төрөөбүтэ. Кини сэриигэ төрдөн сылга ыҥырыллан барбыта уон аҕыстаах уол зенитчигинэн зенитчигинэн сылдьыбыта сөмөлүөтү уһулларарга. Ол кини наградалара наградалара барыта бу тураллар. Кыһыл улуус орденын быллаанан кини противотанковай расчеты ытан. ытан көмөлүөтү ытыалыы туран өссө противотанковай расчет ытан улахан наҕараада тиксибитэ. Ол быыһыгар кини второй украинскай, курскай, уонна орловскай, второй белорусскай туохтарга сулууспалаабыта. Папам хэриттэн кэлэн баран Якутскай куоракка ийэбин көрсөн ийэбин көрсөн ыал буоланнар хэт оҕоломмуттара. Аам котку постоянно эригэ хэригэр туон билбит буолан постоянно этээччи. Киһи биир киир биир родиналаах уонна биир олохтоох ону сыаналааҥ диэн. Ол да иһин буолуо, биһи кино оҕолоро улахан уолбут уола быйыл былырыын биэн сылын туолбуттара бииргэ олорбуттара. Сиэннэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары армияҕа улуспалаан кэлбиттэрэ. А ийэм, ийэм убайдарын кытта кини аһара табаарыстаһар этэ биһи ийэбит хадан буолан хадан, хадаҥҥа бастакы трактористка Уонна таайбыт, билигин таайдарбыт, таайдарбыт Данилов Тит Тимофеевич, Данилов Дормидон Григорьевич эмиэ сэриигэ сылдьыбыттара. Биһи оҕолорум эһээлэрэ Иванов Егор Афанасьевич эмиэ сэрии ветерана. Аҕабытын Өлүөхмэҕэ аһары ахталлар, ханыыллар эбит диэммит былырыын кэлбиппит. Быйыл биһиэхэ бу «Победители герой земля, земли» диэн кинигэни ыыппыттара. Онно аҕабытын аһара ахтан санаан ааһалларын ааҕаммыт аһара үөрдүбүт. Аҕабыт биһи аҕабыт итинник уоттаах сэриигэ сылдьан тыыннаах кэлэн биһитини төрөппүтүгэр улахан махтал махталбытын биллэрэбит. Кини, кини өссө да доруобай оҕонньор этэ. Ити сөмөлүөт снарядын оскуолката кини сүрэҕин 81 сыллаахха быһа көппөтөө буоллар билигин да тыыннаах буолуо дии саныыбын. Биһиэхэбит Григорьев Дмитрий Яковлевич урукку оҕо иэринэн эмиэ бу Дьаархан нэһилиэгэр Нила диэн сиргэ таба бостууктуу сырыттаҕына аҕаланнар бэбиэскэ туттарбыттар этэ. Онно кини дьиэтигэр киирэн нэһиилэ ийэтин кытта быраһаайдаһааттаҕына Хунтаар улууһугар киирэн туруктанан бу борохуотунан Маньчжурия диэки барбыттар эбит. Онно сылдьан кини Япония, милитаристскай Япония утары сэриигэ кыттан бааһыран госпитальга киирэн ыппыт. Бу манна ыттаҕына кинини икки нууча уолаттара наһаа үчүгэйдик көрөн, харайан, кимиэхэ да таҕыстаппакка, баттаппакка барытын ыйан кэрдэн илдьэ сылдьыбыттарын хойукка дылы наһаа истиҥник санаан ааһааччы. Биһиэхэбит ол онно сэриигэ сылдьан бу хадан киһитэ Михайлов Егор диэн киһилиин бииргэ түбэһэн сулууспалаабыттар эбит. Онон онно да тиийдэр бу бииргэ биир дойдулааҕын көрсөн аһара истиҥник ханаһаллар. Кэлин даҕаны куруук бииргэ мустаннар кыайыы бырааһынньыгын аайы кэпсэтээччилэр. Биһиги аҕабыт бу Япония сэриитин кэнниттэн Туркестанскай фроҥҥа тиийэн онно орудие командирын солбуйааччытынан үлэлээбитэ уонна сулууспалаабыта уонна бу Ашхабадка улахан 9 бааллаах сир хамсааһына буолбутугар онно бу ыытаннар элбэх халлаат дьон сырдык тыынын быыһааһыҥҥа сылдьыбыттара. 48 сыллаахха аҕабыт сэрииттэн эргиллэн кэлэн баран бу киһи наһаа да дөкөмнүк өлөн хаалыан сөп эбит диэн санаан киһи кэнниттэн ким да хаалбакка туга да суох киһи маннык сүтэн хаалыан сөп эбит дии диэн санааны санаан биһиги ийэбитин Марфа Сергеевнаны көрсөн онно кэлбит сылыгар ыал буолбуттара. Биһиги аҕабытыттан биэс оҕо төрөөн элбэх сиэн, хос сиэн, хос-хос сиэн буолар дьолун билэн баран барбыта биһиги аҕабыт икки хос-хос сиэннэнэн баран кини мэлдьи этээччи бу олох диэн охсуһуу диэн буолар диэн уонна бэйэтин олоҕун да тухары онон сирдэтэн киһи киэн туттар киһитэ буолан бу өр сылларга суһал көмө массыынатыгар хуоппардаан элбэх киһи тыынын быыһаан балыыһаҕа өр сылларга үлэлээн баран пенсияҕа тахсан баран эмиэ олорон хаалбакка кэргэнинээн күтүөттэринээн оҕолорунаан иһиэннэринээн кэтэх хаһаайыстыба тэринэн бу кэлин барыар дылы сылгы ынах ииттэн өр сир бөҕөнү ылан, от бөҕөнү оттоон, күрүө бөҕөнү тутан. олорбуттара. Онон биһиги аҕабыт ийэбитин кытта 63 сыл бииргэ олорон олорбут дьоллоохтор. Онон ото бу аҕабыт 94 сааһыгар күн сириттэн барбыта. Ото биир ый курдугунан Кыайыы күнүгэр тиийбэтэ. Ол да буоллар кини биһиги сүрэхпитигэр мэлдьи тыыннаах бу үлүгэр элбэх сиэннэрин, хос сиэннэрин, хос-хос сиэннэрин өйдөрүгэр, санааларыгар мэлдьи хаалар. Кини олорон ааспыт олоҕо биһиэхэ барбытыгар үтүө холобур буолар. Аҕабыт бу Дьаархан нэһилиэгэр бастакы хуоппар этэ. Кини 51 сыллаахха хуоппардар курстарыгар баран үөрэммитэ. Ол иннигэр кэргэнинээн Марфа Сергеевналыын Элгээйигэ трактористар курстарыгар сылдьыбыттара иккиэн. Онон бу аҕабытын Дьаархан нэһилиэгэ даҕаны, Хунтаар улууһа даҕаны хуоппар быһыытынан аһара үчүгэйдик билэллэр. Былырыын кини аатынан 75 сыллаах юбилейга улууска хуоппардар күрэхтэрин тэрийэн үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Онон дьэ биһиги аҕабытын, эһэбитин, хос эһэбитин хаһан да умнубаппыт. Кини биһиги сүрэхпитигэр мэлдьи баар тыыннаах. Мин хаан уруу чугас аймахтарбыттан ийэм, аҕам бииргэ төрөөбүттэриттэн түөрт киһи сэриигэ сылдьыбыттара. Бу аллара орто кэрээккэ аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ уонна бэйэтэ олороллор. Хэттэ оҕолоох ыалтан түөрт инники уол бука бары сэриигэ кыттыбыттар. Икки улахан уол бу Григорий Афанасьевич, Степан Афанасьевич уоттаах сэриигэ Германия сэриигэ кыттыһа ыйданнар диктатор диэн иккиэн Восточная Пруссия тиийэн суох буолбуттар. Онтон бу икки кыралар мин аҕам Спиридон уонна Гаврил Японияны утары сэриигэ хаастарынан хабыллан кыттыбыттара. Баар сорохтор диктиргиэхтэрэ иккиэн хүйбалтаһыллаахха төрөөбүт курдуктар, игирэлэр буолбатахтар. Мин аҕам биир сылынан аҕа докуменнара кэлин көстөн булуллан оннун булбута мин аҕам хүйбэ биэс сыллааҕа эбит. Вот. Бу мин аҕам харылаһытар наҕараадаларын аҕаллыбыт. Төһө даҕаны Дьоппуония сэриитэ кылгастык буолбутун иһин аҕам бу за боевые заслуги диэн боевой медали ылбыта. Онон киэн туттабын. Оттон үөһэ ийэм бииргэ төрөөбүт улахан убайа Кынаачай диэн Корнилов. Кини бу дьиэ кэргэнин иитиэхтээх-аһатыахтаах хаалбыт хоҥотох эр киһи сэриигэ баран хураҕалах сүтэн хаалар. Ол кэнниттэн бу ийэм ол эбэбитин уонна өссө кини хаалбыт кыра уолу илдьэ бу Кэппэндээйигэ туус собуотугар үлэлэтэ илдьэ барбыттарын кэннэ икки кыра оҕо хааланнар хоргуйаннар мэктиэтигэр кинилэри бу уже киһи буолбат буоллулар диэннэр дьэн кэлбиттэр балаҕаннарыгар таһаара сылдьыбыттар. Онтон кэлин бэркиһээннэр ыланнар дьоннорго ииттэрэ биэрбиттэр, онон тыыннаах хаалбыттар. Вот сэрии биһиэхэ оннук дьайбыта. Онон буолан ийэм туһунан улаханнык биһиги билбэппит. Билигин мин быһааран баран хаҥа араас кинигэлэртэн, архыыптан көрдөөммүн ийэм бу чугас дьоннорун билэн көрөн хуруйан бичиэн эрэбин. Оттон аҕам өттүнэн буоллаҕына туох баар ата бу хуох буолбут убайдарбыттан уратылара бары ханна тиийбиттэрэ тугунан дьарыктаммыттара биир бүтүннүү хурулла сылдьар биһиэхэ төрүччү оҥоһуллубута. Ол аһара үчүгэй. Билигин оннук же бу ийэм өттүнэн оҥоруохпун баара сылдьабын. Биһиги аҕабыт, эһээбит Попов Иван Прокопьевич бу бэйэтин аҕата Попов Прокопий Никифорович Хыстаҥ Харыйа күөлүттэн төрүттээх Аҕа дойду сэриитигэр баран баран сураҕа суоҕа сүппүтүн өр сылларга көрдүүр үлэ ыыппыта. Онтон балтым Татьяна Ивановна Местникова бу ОБД мемориал диэн сайтка киирэн бу чопчу ханна көмүллэ сытарын булан кыайыы хэттон сылын көссө биһиги аҕабытын кытта балтымнаан Татьяналыын аҕабыт көмүл эһээбит көмүллэ сытыгар барбыппыт. Мин эһээм бу Попов Прокопий Никифорович 1906 сыллаах Ханаахара иһигэр уот төрөөбүтэ уонна оттон кини бэйэтэ үөрэхтээх атыыһыт киһи этэ. Сэриигэ иккис хомуурга барбыта. Уонна бэйэтэ иккис стрелковай полкаҕа бу стрелогунан сылдьа сылдьыбыт этэ. Мас кини Бу стрелковай полката Москваттан, Москва боронуттан саҕалаан Ржев анныгар кыргыһан уонна Днепр өрүһү туорааһыҥҥа сылдьыбыт сылдьыбыт эбиһээбит. Хэрии кэмигэр, аҕа дойду хэриитин кэмигэр эбээбитигэр уонна оттон оҕолоругар хуруктара бааллар хаалбыттара кини эһээбит биэс суруга баар уонна Молотов куоракка госпитальга сытан түспүт хаартыската баар. Онтон хураҕа хуох хүппүт диэн похоронкатын 1943 сыллаахха маайга хураҕа хуох хүппүт диэн похоронкатын биһиэбээбит Мария Ивановна Попова 1948 сыллаахха туппута. Онон бу аҕалара ханна көмүллэ сытарын олох хойкооҥылы билбэттэр этэ. Онтон аҕа эһээбит бу Днепр өрүһү туораан бэйэтэ онно ранение ылар уонна онно тымныйан ыаддьан туберкулезтаан бу Нижний Новгородка Горбатовка диэн дэриэбинэ анныгар баар госпитальга эвакуационный госпитальга эмтэнэ сытан ити суох буолбут 1943 сыллаахха бу биһиги онно баран кэлбиппит сөп. Бу манна баран кэлэрбитигэр бу Нижняя Горбатовка диэн дэриэбинэҕэ братская могила баар. Ол братскай могилаҕа почти тыһыынча киһи кэриҥэ көмүллэ сытар бу госпитальга өлбүт дьоннортон. Сөп бу госпиталь Нижний Новгород куорат анныгар бар сөп. Хүр бағыс Алтон диэн номердаах эвакуационный госпиталь. Бу манна буллаҕына бу курдук туох баар бу манна баран бу харал бу братская могила хараллаһытар дьоннор ааттара барыта баар. Бу манна биһи эһээбит аата эмиэ баар уонна саха һэриттэн бу братская могилаҕа биэс киһи көмүллэ сытар. Хунтаартан буоллаҕына үстэрэ эбит сөп. Биһи бараар бу дьоннортон билсибиппит, булаттаабыппыт дьоннорун уонна ити Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ Ороһу диэн иһиттэн эмиэ көмүллэ сытар киһи буорун ыыппыта, эдьиийэ ол онно бараммыт уонна биһи барыахпыт иннинэ аҕабытынаан һыстаҥа тахсан бу эмиэ буорун илдьэммит бу эһээбит көмүллэ сытар сиригэр ууран кэлбиппит. 1900 бу кыайыһыт тунһылыгар оруобуна баран кэлбиппит, онно аҕабыт бу эһээбит уҥуоҕар сылдьан баран чэпчээтэхпин, билигин аҕам ханна хараллаһыттарын көрдүм, ытык иэспин толордум диэн уонна билигин өлүөхпүн дөһөп диэхтээбитэ. Уонна оттон аҕабыт бу кини аҕалара эһэриттэн кэлбэтэҕэ буоллаҕа дии кинилэр эһэриигэ барарыгар түөрт оҕолоох хаалбыттара бу хаартыската манна баар ровно эһээбит эһэриигэ барынаҕа иннинэ манна үс үс уол уонна биир кыыс Мадонна диэн кыыс хаалбыттара эбээбит Марья Ивановна туох да сүрдээх күүстээх үлэһит дьахтар эбитэ үһү кини Сталин мэтээллээх төбөтө Сталин төбөтө мэтээллээх онон кини фроҥҥа туох баар эмиэ тылга бэйэтин күүһүн уоҕун ууран туран үлэлээбитэ. Ону эһээбит барарар кини ыарахан хаалбыта, ону били Валерка диэн Балыарый диэн убайым бу аҕатын холобур көрбөтөҕө. Онон ити бу эһээбит мэлдьи кэпсиирэ бу ыаллар аҕалар эһэрииттэн кэлбиттэригэр наһаа дымсыырар этибиттэн уонна били аҕалара кэллэхтэринэ олохторо араас тупсан барбыта диэн кэпсээччи. Отот бу кинилэр Хери кэмиэти биир быраата өлөөхтөөбүтэ суох буолбута. Онтон эдьиийэ Мадонна 18 сааһын туолама эмиэ эдэр сааһыгар барахтаабыта. Ити үс уолаттартан Балыарый диэн уол эдэр сааһыгар ити эмиэ суох буолбута. Билигин отон бу аҕам бииргэ төрөөбүттэртэн ким ким да суох ити биир улахан убайа Ксаверий бу быйыл эмиэ бараахтаата. Онон ото тулаайахтара мэлдьитин даҕаны бу туруорса туруорсута буолааччы аҕам Уйбаан Прокопьевич бу һэрии тулаайаҕа диэн статус баар буолуохтаах диэн онон итинник бу олоххо киирбитэ эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Онуттан бу эһээбит көмүллэ сытар сиригэр ол Горбатовка диэн дэриэбинэҕэ бу олус наһаа үчүгэйдик харайаллар эбит, көрөн истэн олороллор памятник уонна музей баар. Бу эвакуационный госпиталь үлэтин сырдатар кинилэр быраастарын, медсестралар уонна бу манна кэлэн көмүллэ сытар дьоннор историяларын биһитиибиптэр наһаа үөрбүттэрэ, элбэх материалы хаалларбыппыт аҕабыт туһунан уонна бу манна хаха иһириттэн ити көмүллэ сытар дьоннор диэн. Уонна бу иһиргэ братская могилаҕа Нормандия Неман эскадрилья хаста элбэх эмиэ буойуттар эмиэ Испанияттан, Францияттан төрүттээх халдааттар эмиэ хараллаһыталлар. Онуттан. Бу манна бара сылдьаммыт Ильмень күөлгэ эмиэ баран кэлбиппит. Санкт-Петербургскайдаа постпредствоны кытта сибээстээн туох да сүрдээх киэҥник бэлиэтэммитэ манна кыайыы хэттон ылынан онно бара сылдьан тоһунтаартан төрүттээх дьоннорбутугар эмиэ биһиги мантан Арчы дьиэтиттэн буор ылан илдьииппит уонна ону кинилэргэ онно били уопсай братская могила курдукка эмиэ уурбуппут уонна бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар сүгүрүйэн кэлбиппит, венок уурбуппут, чүмэчи уурбуппут. Хөп оннуттан Ильмен күөлгэ бара сылдьан чахчы дааны хүрдээх туохтааны бу наһаа эмиэ харайаллар эбит хүрдээх мемориальный туох баар мемориал баар хахаларга диэн погибшим якутянам диэн уонна мэлдьитин даҕаны итиннэ кэлэн кыайыы күнүгэр эмиэ бэлиэтээн ааһаллар эбит. Оннуттан Ильмен күөл туох да сүрдээх улахан киэҥ баҕайы сөхтөрбүппүт иннэ кэннэ олох көстүбэт олох байҕал муора курдук этэ уонна мин сөхпүтүм диэн онно таастара кып-кыһыл өҥнөөхтөр. Кып-кыһыл таастар били хаан элбэх хаан тохтубут сиэрэ буолан диэх курдук барыта кыһыл таастар. Ол таастары аҕалбытым уонна бу мантан уонна Ильмен күөл уутун тан аҕал эмиэ уу аҕалбыппыт уонна буор аҕаламмыт бу кимиэхэ ити Элгээҥҥэ баран истэххэ аттаах тумулга итиннэ Ильмеҥҥэ Күндэйиттэн Ильмеҥҥэ баран охтубут дьоннор буойуттар памятниктарыгар итиннэ хайааппыт уурбуппут уонна тон ууларынан үүнэн турар мас үүннэрбиппит олордубуппут ол онно куппуппут Ильмень күөлүн уутуттан. Вот онон оттон дьэ биһиги эһээбит Попов Прокопий Никифорович аатын хаһан да умнубаппыт. Кинилэр кини сыдьааннара, оҕолоро, иһиэннэрэ, хос сиэннэрэ бу эһээлэрин кэпсииллэр, билэллэр, көрөллөр. Уонна оттон бу кини хуруктара уонна хааттыскалара, ону кытары бу биһиги бу Горбатовка дэриэбинэҕэ баран кэлбит билиин дэһибээспитин тутабыт. Былырын 75 сылыгар былаан быһыытынан барыахтаах этибит. Оҕунама бу хамсык кэмэ буолан кыайан барбатахпыт. Ол гынан баран бэйэбит видеоҕа эрдэбитин, материал свеча памяти курдук бар оҕолорунан ыытаммыт ол видеоны ити дэриэбинэҕэ ыыппыппыт. Бу манна дэриэбинэ улахан тыһыынчаттан тахса нэһилиэктээх дэриэбинэ, кыра-кыра хетте дэриэбинэ чугас олороллор. Онон бу манна иһибээспитин билиин даҕаны бу администрацияны кытта тутуһан олоробут. Кыайыы күнүгэр хайаатар даҕаны эҕэрдэбитин ыытабыт, билсэ олоробут. Оното биһиини күүтэллэр, онон оттон бу арыы били хиэннэрэ, хос сиэннэрэ баран сылдьыахтара диэн ити былаанныыбыт. Мин эһэм Сыыбарап Петр Иванович 1994 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини эмиэ сэриигэ сылдьыбыта. 1941 сыллаахха арааһа кинини халлааттар һээкэйдэрин таҥастарын саптарын тиэйэн атынан барбыт. Атынан барсыбыт. Барбыт ону ол устунан иппиттэрдит туох да биллибэт, ыҥырыллыбыта да биллибэт. Кини онно тиийэн Томскайга заводка үлэлээбит тин туһунан хурукуруйбута хойуу толох төрдөн алтаһыллаахха хурук кэлбитэ. Мин хаста даҕаны хурукуруйдум даҕаны биир да хуругу туппаккыт уолум баар дуу, хуох дуу эмиэ билбэппин диэн хурукуруйбута баар баар. Ону кини онтон аҕам Хириттэн кэлэн баран Васильев Егор Петрович эмиэ төрдөн биир сыллаах эһириигэ барбыта. Хайын аан маҥнайгы ыҥырыыга 700 киһи буоланнар хаданынан барбыттара. Кини Хадан нэһилиэгин Толстойдаах учаастагар төрөөбүтэ. Онно били кини төрдөн биир сыллаах сэриигэ баран Ленинград оборонатыгар Сталинграды Сталинград сэриитигэр хаамай күүстээх сэриитигэр сылдьыспыт. Онтон ол Сталинградка сылдьан илиитигэр тарбаҕын быһа ыттаран кини госпиталга киирэн сыппыт. Онтон ото ол сынан били бу Волга өрүһү кыдьымахтаан турар кэмигэр тымныы баҕайы муустааҕы өрүһү туорааннар туох Дон өрүскэ барыахтаахтар эбит. Онно бараннар эмиэ хэрилэспиттэр улахан кыргыһыыга. Уонна оттон Хастаҕаны дэриэбинэни ылсыбыт аҕам. Хас хаста дэриэбинэни ол биир дэриэбинэтигэр элбэх баай буолан сылдьыбыттар онтон үс эрэ буолан хаалбыттар. Ол кини мастар быыстарын маннык туора-маары үүрэн элбэх баай ньиэмэстэр туохха баанньык тутуор кыра дьиэҕэ саһан сыталларын ону буланнар ытыалаан ол дэриэбинэни нэһиилэ ылбыттар. Онтон буоллаҕына кини эмиэ ытыһыгар раненай буолан туохха 43 сыллаахха дойдутугар төн уоппускаҕа ыыталлар. Онно дойдутугар кэлэн туохту оттон үлэлэһэр туохха үлэлэһэр. Ону буоллаҕына били кини Онтон төрдөн түөрт сыллаахха хаҕаланыытыгар эмиэ ыҥыраллар. Онно кини онно баран баран туохха Манчжурияҕа дьоппуоннары били харабыллааһыҥҥа онно түбэһэр. Ото онтон кини төрдөн алта сыллаахха Төрдөн алтаһыл хаҥатыгар кини дойдутугар кэлэр. Ол кэлэн баран буоллаан ол эһэбит хоругун көрөр уонна туох оҥорор? Запрос оҥоттороллор, оҥорор, оҥотторор. Онон ол ол оннук гынан ол эһэбитин ыҥыраллар. Инньэ гынан эһэм били ол туоҕунан Өлүөхүмэҕэ тиийэн кэлэр. Өлүөхүмэттэн буоллаҕына били урут кини онно таһаҕасыгын таһар эбит кыһын. Онон уолум билэр эбит, ол гынан хатыы Сунтаарга кэлбит. Өр да өр айаннаан. Онтон кэлэн баран отто эмиэ кини хаастаах буоллаа дии. Кэлэн баран дойдутугар кэлэн эмиэ үлэлээн аҕыйах ыал олорбута сэрии кэнниттэн. Аҕам буоллаҕына биһиэхэ аһара сэрии туһунан кэпсээбэт этэ. Ол гынан баран холобура оттон оскуолаҕа көрсүһүүлэргэ наһаа ыҥыраллар этэ. Онно били ахтыбыт кыра бириэмэ ахтыбыт ахтыылара иҥин бааллар. Биһиги оттон аҕабыт ити аан дойду Сэриитигэр сылдьыбытынан киэн туттабыт, эһэбитинэн эмиэ, эһэбинэн эмиэ. Оҕолорум отокус эһэлэрэ бу. Уонна кинилэри хаһан да биһи умнуохпут суоҕа, сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр, хос-хос сиэннэрбитигэр оннук өйдөбүл бара туруо дии саныыбын. Алдьархай бөҕөтө буолбут дии. Иэдээн бөҕөтө. Ото нэһилиэкпит эдэр ыччаттары бары сэриигэ барарга повестка туттарбыттар. Тойон, саҥардыы киһи буолан иһэҥҥин уоттаах сэриигэ анньыллар буолаахтаатын дии. Хайдах эмэ гына эрэнэ сылдьаҕыта. Аҕан, ийэн аҕан ууһун салҕаахтыаҥ этэ оҕоруу төрөтөн. Эбээ, таайымаха кыайан илдьибэтим дии. Чэ, бэйэлэрэ кэлэн ылыахтара эбээ. Һэ? Чэ уонна бэйэм доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Биһиги хайаан даҕаны кыайыы аргыстаах эргиллэн кэлиэхпит. Ээ, оҕом барахсан. Чэ, эринэн үчүгэйдик сылдьан, мэ бу лэппиэскэ отоһуулаатым ыһыкка уонна ити атаҕын таҥаһын куурдан, кээчэҕиниин куурдан дьаатаххын тоҕороойоххунуй дуу, чэкэттам. Оом котоку, чакытаат. Өлүөнэ, доҕоччугум, мин сэрииттэн кэллэхпинэ ыал буолуохпут дии. Куттаныма, кэлиэҕим. Кэлиэҕэ хайаан да. Доҕоччуок, чэ уоскуй. Бу билигин эн күн сиригэр көтөрөөн дьон оҕоҥ эрэ туһугар олороҕун. Доруобуйаҕын көрүн. Уонна Уол оҕо буоллаҕына Мэхээлэ диэр, кыыс оҕо буоллаҕына Маайыс диэр. Онон дьонноргун кытта хайдах эмэтэ өйөһөн-өйдөһөн олоруоххун буоллаҕа дии. Тоойуом, эн эмиэ ийэҥ тылын истэ сырыт, сөп да? Бу күн сиригэр көрдөрөөрү сылдьар балтыгын дуу, бырааккын дуу эмиэ хайаатар даҕаны ийэҕин кытта тэбиис тэҥэ көрсөөр. Аҕаҥ хайаатар даҕаны сэрии толоонуттан этэҥҥэ эргиллэн кэлиэҕин. Эрэ кырдьаҕас, дьэ бу оҕолоргор туох кэс тылгын этэн көрөөхтөөрүй? Баран эрэллэр. Дьэ, биһиги хаамай бастыҥ ыччаттарбыт өстөөхтөртөн бу биһигини көмүскүү бүгүн аттанар күммүт. Дьэ, охтоохтон охтубакка, саалаахтан самныбакка, кыайыы-хотуу көтөллөнөн этэҥҥэ эргиллэн кэлээриҥ. Үөһээ айыылар эһигини араҥаччылыы көрө истэһидиэхтэрэ. Чэ, уолаттар, бириэмэбит да ыраатан эрэр, хойутаан эрэбит быһыылаах. Онон дьэрэ, бары хайаатар даҕаны этэҥҥэ эргиллэн кэлиэхпит диэммит эһиэхэ эмиэ кэс тылбытын этэбит. Чэ, бардыбыт. Оҕолоор, этэҥҥэ эргиллэн кэлээри, кыайыы-хотуу алгыстын. Аҕа, аҕа,